Une femme enceinte se leva en pleine nuit, et aperçut un voleur en train de dérober des vêtements. Elle fit aussitôt semblant d'être aveugle, et se mit à tâtonner sans but. Mais le voleur n'y crut pas. Il s'approcha discrètement et commença à la tester, et finit par confirmer qu'elle était vraiment aveugle. Nerveuse, la femme s'assit sur le canapé, juste au moment où elle allait appeler la police. Le voleur se glissa vers elle. Surpris, elle jeta son téléphone. Réfléchissant vite, elle attrapa un peigne sur la table et fit semblant de se peigner, les yeux fixes et immobiles, son jeu d'actrice convainquant le voleur. Il baissa sa garde et reprit son vol. Elle supposa que ce voleur devait être propriétaire d'une boutique de vêtements. Mais soudain, son fichu téléphone sonna. C'était son mari. Le voleur le lui arracha des mains en un éclair et raccrocha. Puis, d'un geste si fluide qu'elle en resta bouche bée, il dit à son mari, « Je suis allé chez ma mère et je dors déjà. » Ce voleur était vraiment trop malin. Juste au moment où elle était en train de perdre l'espoir renaît. La poignée de porte se met à tourner. Fou de joie, elle pense que c'est son mari qui rentre. Mais à sa grande surprise, il est accompagné d'une autre femme. Furieuse, elle cesse de faire semblant d'être aveugle. Les yeux du voleur s'écarquillent. Mais elle ne s'attendait pas à ce qu'au lieu d'avoir peur, il la tire sous le lit. Il s'avère être le mari de la maîtresse de son époux. Son cerveau s'emballe. Ils chuchotent tous les deux sous le lit. Et le voleur conçoit un plan génial. Il est ravi qu'ils soient sur la même longueur d'onde. 3 heures passent après que le couple infidèle se soit endormi. La femme se frotte les mains avec excitation. Elle ouvre le placard et en sort une machine à tatouer. Elle va leur faire un cadeau spécial. Elle tatoue d'abord, infidèle, sur le front de son mari, puis sur celui de sa maîtresse. Ensuite, pendant qu'ils dorment encore, avec le voleur, ils jettent le couple à la mer. Ainsi, ils resteront ensemble pour toujours. Qu'ils se débrouillent.